Angi Mia mono job manki ase orobotioru magigaye Kanisa ya England Church of Kenya koraria gochia gosesenia nako koboke nyomo y'abantu be jinsia yemo gose umusacha sumusacha naboigo omukungu asomukungu nigo bono ababwatani gosabara ibe Kanisa abo babere bawe sokia nako gikeria engane yoskiri batana no kogenda maminchane ringana ryo monene naboigo gosaria maskani ase ebisaku omurikeito Josephat Amisi na manke Magiga ya Church of England kurubusi bole bw'abantu kunyomana abasacha asabasacha gusaba kungwa saba kungu bono nigo abarai abechi Kanisa besokirie na kubwatoka ebirengera byabo. Kanisa ya Anglican Church of Kenya na boy God diocese itoka Kisii echi Kanisa ya Africa kibona Global South nigo chikanete ogosira kurwa samariko tuegenete nga enyuamo Nyasaye ukikira singana lyaye ngenyuamo ngati y'omusacha n'omukungu abanjira niro kamanyamo omusacha na omukungu na enyuamo nigere gati y'omusacha yomo n'omukungu yomo taleba omusacha yomo n'abakungu abangi. There is no marriage of man and man. Mungu hakuumba Adamu na Adamu ama Hawa na Hawa. Mungu aliumba Adamu na Hawa. Sijui kama Hawa ni nani katika hao ama Adamu ni nani katika hiyo. So maoni yangu ni kwamba hiyo ni kitu haiwezekani. Kurende mbarabia baba bweranete ko baba konyomana. Naende iwekane amali kama chenu igabegete wasi enyangi gose nyomo nige gwenete koba gati y'omusacha n'omukungu tali omukungu n'omukungu gose omusacha n'omusacha ikinege ntekebe asenyasaye naende ngegwenere dikegwekane ukubona ogosiria ogokorekania amalika amachenu nando gutaka gusiria chingondi kya Nyasaye. Abatenene abo boigo nigo basemirie abatenene bande bechi Kanisa banyale ko bagutumia eBiblia linde banyale ko bakora chingondi cyabo gocha ase enchera ewenerete. Parliamentarian wale bongereza abange babona abantu bense bakorosye bintu biense baereliye Kanisa ne Kanisa ne akabage ko sanction eti igama chikaye amange niga originate tiase House of Lords and Commons ibakorosye machiko bono mo Bishop of Canterbury na Bishop balibara ase Parliament wa Lords baba taken because democracy wadana wengi wape no ena abantu abarespia nando homosexuals tidiko baunga bari nabana banyasaye tiga baorokereriwe bache Kristo lakini nto baita Yesu na kanisa mangana hiyo. Makanisa yote, madhehebu yote, tujue our headquarter is one and our leader is one. Headquarter yetu ni mbinguni na mdosi wa kanisa ni Kristo Yesu. Tufuate mafundisho yake na tufuate vile anatuambia. What you are propagating is satanic, is evil and it is never right. I speak as a man of God na kwa niaba yangu na kwa niaba ya kanisa na kama mtumishi wa Mungu. Ndoa za jinsia moja ni ushetani. Kuripoti regeta seni kia Ndizi TV kure kaunti ya Kisii.